Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus yom, kuv los hais txog ntawm qhov tias yuav ua cas lub taub hau thiaj co co thiab lub qhov muag thiaj li qi raws ib yam li siab nyiam na peb yom. Ces ua ntej tshaj plaws peb los tiv rau tus neeg no, mus rau ntawm qhov tias animation, ces peb los lwaj qhov no na, lwaj qhov no, tiv rau, ces los lwaj kab os slow no yom, slow picture no yom, tiv qhov no ces nws muaj cov style no ntau no, peb xav lub qhov ncauj rua yom, ces peb los tiv lub qhov ncauj xwb, tab sis peb xav lub qhov muag no yom, ces peb los tiv lub qhov muag qi na. Yog xav kom qi muag na, tiv los qi muag no ces los preview saib yus puas nyiam yom, koj los preview saib tsis tau kawg, preview ua ntej tiv qhov no, ces los kuav space bar. Koj lub mouse tso peb tiv qhov no, tus tso no yom, ces kuv kuav space bar thiaj muaj no rua. Koj tiv lub mouse rub rau hauv ces nws yeej daig no na. Koj rub hauv qab tua li qub, rub rau hauv kaw no lawm lub qhov muag nws rov qab qi yom. Ces tau lawm, kuv escape tawm. Ces yog tias nyiam lawm ces los kuv qhov record ces kaw xwb yom, kaw qhov nws qi muag xwb na. Ces kuv nyiam na ces kuv los kaw sim saib zoo cas yom. Record no, ces lub mouse tso qhov no yom, los tau tso qhov twg los tau na. Kuv tsis peb yog kuv tso qhov no ces nws kuav qhov no na. Kuav space bar, tib kuav, rub rau hauv, kaw na, lub qhov muag na, lub qhov muag qi no yom, ces kuv xav rov qab tua qhov no, no hauv kaw li no xwb. Ces peb ua lub qhov muag qi ces peb ua style no na. Nws muaj ob vib thi ua yom, tab sis mas kuv qhia vib thi uas ua yooj yim rau peb xwb. Ces qhov nyuaj ces yog li kawm nyuaj nyuaj ces yus ua los ntev yom, mas tau ces laj laj ua na. Ces tias peb record lawm ces nws kaw lawm na, nws kaw lub qhov puav kom nws rua muag pem tas yom, thiab nws qi muag lawm. Qhov no qhov peb record tau yom. Ces qhov txuas mus ntxiv, txuas mus ntxiv ces thaum peb ua tau rau peb tua tawm yom. Txuas mus ntxiv kuv los qhia txog qhov tias yuav cas lub taub hau thiaj tig tig yom, co co. Lub taub hau co co no ces los tim rau ntawm, los lwaj qhov no ib yam nkaus thiab, tab sis peb los lwaj rau qhov no na, lwaj qhov no na, tim qhov no. Ces nws muaj ob ko lab nis yom, ib ko lab nis yog yam li ua cov nram dab, yus xav kom lub taub hau nws ntev tig mus tig los yom. Ces qhov move no, move no lub taub hau txav mus txav los xwb yom, nws tig tsis laib na. Ces peb sim qhov no yom. Ces kuv xav kom lub taub hau tig, kuv los tiv taub hau, tab sis mas koj yuav tsum los ob ko lab nis xwb, qhov move thiab qhov rotate xwb na. Yog peb los nkag qhov move, peb los tiv ib qho no lawm ces txhais tau tias peb ua kom lub taub hau tig yom, lub taub hau nws txav mus txav los, nws tsis yog tig mus txav mus txav los xwb na. Ces nws kheej kav qhov peb mus xav kom qhov twg tig thiab, yog li peb xav kom taub hau tig yog mus tiv qhov no, yog xav kom lub cev tig yog los tua qhov no, tab sis kuv xav kom taub hau tig yog li kuv tiv qhov no. Ces kuv los tiv qhov move ib qho twg los tau yom, neb nyiam xwb, kuv tiv qhov saum toj xwb. Ces kuv xav kom taub hau mus txav na, kuv tiv qhov move no yom. Ces peb los preview saib puas nyiam. Ces cov no ces kuav space bar, koj muab mouse txav no, taub hau ntev no yom. Ces tsis nyiam, tsis nyiam ces koj mam li ua vib thi tshiab sim no. Ib yam peb preview ces nws tsis tau kaw na. Ces tiv preview saib dua ib zaug ntxiv, saib qhov thib ob no yog zoo cas yom. Kuav space bar, thib ob no zoo ib yam no xwb, nws ib nyuag luv zog yom. Ces yog koj ua cov nram dab koj ua taub hau ntev koj ua no xwb na. Kuav space bar nres. Ces qhov no ib yam nkaus, nws yog taub hau txav ib yam nkaus xwb na. Ces peb xav kom taub hau tig ces peb los nkag qhov hauv qab no. Ces qhov no, qhov no yog rotate no ces yog nws mus yom. Los preview saib saib puas yog, tiv qhov no, ces kuav space bar thiab. Ib yam peb tias tsis tau yom, peb tig tig taub hau li no xwb. No saum ib tau ib yam nkaus. Yog nyiam lawm ces mam kaw yom, yog nyiam lawm ces kaw. Tiv rau no, kuav space bar no. Ces laib lawm ces tua tawm, peb los saib qhov no, los tso saib zoo cas na. Nws ua tau li no yom. Ces qhov txuas mus ntxiv yom, peb yuav los saib qhov vib thi thib ob tias yuav ua cas nws thiaj yooj yim rau thaum yus rua lub qhov ncauj thiab koj yuav ua kom nws yog ib tug neeg tsis txhav dej tias lub qhov ncauj tsis rua tas li na yom, los yog tias lub qhov muag nws rua tas li nws xob nws ntsais no tias thiab lub taub ntswg thiab koj yuav design cas lub ntsej muag nws thiaj li txawv yom. Ces peb los nkag qhov no, tiv qhov no, face key yom, tiv qhov face key no ces nws muaj cov template no ntau ntau yom, rau peb nws txhaj tais ntau ntau ces peb los tiv qhov twg los tau. Yog kuv nyiam qhov tias ua qhov lub qhov ncauj loj yom, kuv los tiv qhov no, lub qhov ncauj no ua qhov nws zij mus zij los li, los tiv qhov no na. Ces koj swb qhov no, nws loj li. Ces wb tsis nyiam ces wb muab qhov no swb, ces wb nyiam kom lub qhov ncauj nws ua no thiab yom, ua yam li uas npawg Tooj no yom, ces peb tiv no, ces los kaus ntawm thaj pem npas no ib co thiab. Ces lub taub ntswg no, koj nyiam lub taub ntswg no ua, koj los tiv qhov no, taub ntswg nws caw saud yom, nws ua no yom. Ces peb kho no thiab, vib thi kho no. Ho ntawm lub qhov muag ne, lub qhov muag ces ib yam nkaus. Koj rub tus no ces lub ib sab qi ib sab rua yom. Tus no ces ob sab qi na. Ces vib thi los design lub ntsej muag thiab tus neeg ces yog qhov ntawm no xwb yom. Ces peb kuj tsum nco ntsoov ob qho, ob qho ntawm no na, ob qho key ntawm no, ob qho key no ces peb yuav los ua cas thiaj kho tau lub taub hau yom, tig mus tig los. Qhov thib peb ces yog qhov kuv tau qhia peb tig lub taub hau ntawm no yom. Li no xwb, muaj tsi peb mam li rov qab sib xav lawm na.